Tuaj txog ntawm tus choj no na, tsis muaj neeg thaij kuv ces tus mus mus kev pem no yog kuv niam pog xwb, niam pog wb tuaj nrog me nyuam yaus xwb na. Qhov chaw no puag thaum peb me nyuam yaus peb tuaj tuaj no mas tseem tsis tau zoo nkauj na. Nim no mas lawv muab ua zoo nkauj lawm. Lawv muab ua tau zoo nkauj los yeej tsis muaj ib tug phooj ib tug ywg ib tug viv ib tug ncaus nrog yus taug li puag thaum ub mas kho siab kawg cov me phooj ywg. Tuaj txog teb chaws no mas rov qab nco nej kawg nkaus li lawm. Cov tsheb nres na no mas yog cov tsheb yuav thauj dej mus ntov tib neeg xwb na. Thauj dej mus ntov neeg nkaus xwb na. Lub tsev pem no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Peb neeg los kuj coob kawg thiab na. Sab tim no ces yog tim Nplog lawm.